Deficiência física laos impedimento ida atau halau moris ne hudi hetang sucesso. Hanesan Guido Soares honarang estimado Guido sempre nebe halau yani vida lor-lorong yang atau atene klian kona Guido Soares turmeta acompanha pacote informação nebe CMN Perparona. Deficiência física laos bareira, laos sasukat, nomos laos impedimento ida ba ema criatura tu retan sucesso iha peregrinação moris. Hanesan Guido sempre nia história moris, nebe nia halolo, suu no homa ho esperança bot iha ni nia viagem moris. Guido Soares, Moris e Lorong Donulores Lima Fulanzul, Tina Rihung Ida Atusia Walnulures Walu, e Hamarobo, posto administrativo Bobonaro, município Bobonaro, o Anhusi Amaromalo Soares, no Inang Brígida Soares, o condição físico dia no completo. Guido Soares no dar uang manemesa no uanda tolu, husimong wali na inhat, feto na tolu. Dadaok ne Guido Soares ne inang no amang ia atambua Indonesia o on feto na rua, enquanto Guido Soares sonia alem feto ida, hela ia Timor-Leste, nebe hela ia Maliana. Bahira Guido Soares completa tinang hitu, hahu ni estudo escola primária ida, iha Marobo, município Bobonaro, no tem que para a classe ida, no la continua ni estudo, a tua ajuda ni inang amang halotos. Nune e tina rua, Guido Soares decide tur fale careta bis, honarang eldasi nudar ajudante, nebe halai direção Maliana dili, durante tinang hat hobalung. Ia tinang rua 5, motorista bis eldasi, conduz careta a velocidade máxima, onde hada o malo passageiro e cusmai, lá com controle bis trafere, aleces russa estrada, no baco fila e a área reikoto, comoro dili, resulta Guido Soares ne limang los tohar, no ne colega ajudante ida seluk, mos resulta canek todang e a parte ulung, a foi transporta bahalo tratamento e a Hospital Nacional Guido Valadares dili. Durante halo tratamento e hospital, Dr. Cira decide halo amputação Guido Soares Panelima. Mas que horas ne Guido Soares ho deficiência físico, mas benia lá com espírito no vontade, atu halau ne moris li husi hili lataat, nebe obrigado tem que haleu dililarang, odi batetu atu bele hetang osan rahu rumah, odi usa ba necessidade lorong-lorong. Saya tiba di hospital langsung halimar fulan ruare tahu firnya ni. Tam di mana masih kanek kena mas alas siu kena mas labu bera, lamornya mana tu ya. Itu dah saya kalau pengen lama ya. Ya, saya usulnya berba dudulata. Aja kar koko gerobak nada, gerobaknya antar form test tu gerobaknya. अब हिट वगैरह अंत बेलेला ने बेलेला ने बेलेला अंत ने कोकन अंत सात ओकरा लोंगा ने अरे क्या क्लास अब सीधा लारन दिया घर सीरिया त कोको दिया करा ने अंत ने तो लोसना फा दुबले बा हबा फुआ अंत ला द बा फुआ अंत दिया क्लो बेगेरो parret au babu kalata para hamus bele halo raskan ide pengala maile maka mai hil failata mai tam fale tumba atra clarane palpasune ore tet failata tetulata lata se banjirve ne moda sira kanenda wese hawa haten heltana hilata hili harbaka latane mache tia 2007 o katik sefel fampal mornos la fuli fale la fuli anto sin mornes sohelet lor sohelet osan nyala munda mana maklain to fulan roida je parate parba failata dulu deh murid halara mai Sefel si kali ini emu mudah halara ne mai bamde
Ada mainnya agar bapak TV santar apa? Mainnya masih tetap pola mortai fatin semua. Tahu ini, nah teman-temannya kan sudah di dia sini. Tahu lu adalah laporan apa? Jangan bapak titulah tadi. Titulah sini dia, film-film paham dia. Yatina ring ruahitu Guido Soares decidi horilahili ona lataat tambah husi lorong balorong ema barak buka lata ia lishu hodi batetu nune susarbania atu hetang lataat nebe ema soy ia fatin lisu no iha dalam publiku sira. Husi osang nebe Guido Soares hetang uzafali hodi loki kioske ida ia are mercado TBC aldeia temporal suku Lahani Oriental posto administrativo na Infeto município dili hodi faang modo hahu husitina ring Walu. Ikusmai Guido Soares saluang kioske saifali uma ida honeluan 5 vezes 7 o sala visita no toba fatin ida nebe diding hokaleng. Yatina ring rua sanulo resin ida Guido Soares forma ona uma kain ho Inês Fernandes nebe kos uang nentolu feto rua no mane ida mebe uan mane ne mate ona no oras ne sira more samutu det ho uang feto na rua nebe uang feto bot escola ona iha ensino primaria ai turilarang klase ida. Dadauk ne Guido Soares fang modo no modo nebe ni fang sosa ia mercado TBC ia tempo kalang mais ou menos tuku hitu kalang ha foi ni lori mai uma Guido no ne ruim knosen acompanha Ramos no que se fale modo hirak ne no tula hikas ia karosa o de prepara bafaan ia dader sang hola o haleu dililarang. Ia tukune dari sang Guido Soares hasainya karosa husi umalarang dudu tu estrada dini hahu husi mercado TBC bemori audiang kaikoli colmera no fatin descansa ia maloa to iha tuku sanulu resin rua meu dia. Guido Soares tem que tula falinya karosa iha kareta angguna hodi mai hatung iha ne uma TBC hodi descansa horas balum no ia tuku 5 lokorai. Guido Soares continua halau ne atividade de negócio hodi dudu sai karosa husi umalarang continua bafaang modo tuir dalang to tuku siakalang foi fila hikas banyak uma. Guido Soares sateteng mas que deficiência físico me venila senti colem hodi buka moris hodi sustenta nya família umalarang. Ne dehan dala rumah ne faan lorong ida tomak emala sosa modo ne benya faan diak ida mai ema sosa bara. Anu yang sudah tu dia saya masih lebih into turut atau sudah taraska. Sinta lahan sini dah ni prinsip mana bahau lah beli bete lah beli tanah 5 bayam lah beli nak upgrade. Aku lah anu ini dah sini bete bodoh tu busi terit lah beli murid. Sebar kan hasil dari rumah ni saya awak sana bodoh tu hal lah beli na. Bodoh tu orang kama bodoh lah beli. Tergantung tu si terit. Citnya família leva com muros dia canto nya bele itni nama muros ni bele janto lo so hasende to halimare tamak puane mesin nama halel to sta sande to slaya anto itu halimare anto ane sande da Roma asita tula completo bele hetan 150 sorge 200 ya lah ya ne audien de murtahan lah tulana itu buat sesuatu aja kon ba naanya dia Aimana serne, sinor serne, kotonor serne, ne serne. Daru makato serne dia halo kultura fo, halo Malaysia fo, hau kontinua nafate. Tinggal serne holiday, hau tinggal holiday. Dan saya itu sinti memang sana sana, tapi itu memang memang sempre bana nafate dia. Ante daripada itu harfa yang masih konten ini itu mak penasaran. Ante emane lah story tu mai lah, emane esforço-nya amak ni hetan. Ante amus bela kare. La mas la para kan sene itu mas hetan.
asa satu lodoro itu kare pela para kan saya mau kare mes lah hetang mes ituan hetang daripada itu hari itu mana kita mana urusan mana asal itu tur kan urusan nama itu so itu bukan belum main kira kalau semakas so ini makaran kira so ini moras lah ya moras ya dulu bela eta moras biasanya hari memang dari isu nih emang barang muka dua miras wae. Biasa kalau saya dulu kamu, balu mau kudu lebih semalian ane, wala ni dulu kamu konja kamu tu, ni bukannya hetan tia, asli jastra ni maknya saya kalau agora, saya dulu fal mulu nih, saya ni maklah hetan azar rumah kerek, anta mungkin nyaman sebagai saya supir tu. Di barang mak, kolega konja kamu tu balu luar lebih semalian ane. Ter família vizinho Lucas da Cunha Franklin ne observação katak ne triste Guido Soares ne situação no condição mas bem Guido Soares ne esforço na fatin pode halau ne atividade negócio pode sustenta ne uang no fim no suporta ne uang sira ba escola. Hello vizinho da rumah larang triste tebes razão tambah mesmo que ni liman mesak de mas bem esforço rasi pode buka moris fohan ini uang ini ferikua nomos supportan ini uang ba sekolah halo aktividade karbes ni ia defisiensi dalam rumahnya la o kosermetan suling podi duduk robak tamasai dilarang podi buka oseng atau ni film mai podi sustentan ini ferikua dader kalang ko lorong senior ligasan dia tambah nyomos anesang emane be bye bye ebe nya sempre cooperamu tu mesmo que vontade então nia tinsru den bela ajuda cada vez nia usuden usan ini maneira insa para tu atrai mesir nebe bizini hane atune bele for solution dia ba ninya família sir hela bizino mai be ninu kamai satu husu den kata den ini ajuda hon sene be ni defende ban ini andras den dader nia kondo saiba itu kalan eta mai tinsir fohan ini família. Dados census uma cantina Rio Rua Sanulu Resen 5 total emma ho deficiência iha Timor-Leste feto no mane hamutu krihun tolu nulu Resen walu atus ida Sanulu Resen walu composto husisira nebe deficiência matang deficiência físico deficiência tilo psicossocial. Esse número refere ter project coordinator Raisa Domi Timor-Leste ema ho deficiência acesso à escola número 8 an. No participação e campo de trabalho ema ho deficiência e ministério no instituição estado lá do Barak ema ho deficiência sira participa serviço e a organização estado hanesan e a Centro Nacional de Reabilitação e Rebecora no organização não governamental KNGO. Claro, ita kole darus ni ita ting mai ho ni esa suka cir. Ho label ho asumsi dia kata que mana total asne no hira maka asisona campo trabalho hira na maka sisu educação cira. Mas claramente atu dia en geral ba ita se ita karatene ba sisu educação cira ne so parte relevante ma hata ne. Haun papel ma atu dia en geralmente dia kata se número dia ita kole ba asisu educação número sikiklos. Tanto ba universitário cira to mai nivel ensinos ita kole kon base de cira. Então, ema ho deficiência claramente usi educação ne sirnya numur ne ami bele kalkula ne kikuandi. Itulah ya presentasi atau tete tambah lah ya pesquisa dan usia ami spesifik. Mebe tambah ami observação geral sekolah sirne ne ita tamane ya aula ida dekida medicina lahir. Sekolah ida dekida dia kida medicina bele rua tol mas dia kida medicina lahir. Então ne ami asumsi kata número de deficiência siswa educação ne sikiklos. No campo de trabalho ita colhe claramente sorniação deficiente sira maka é medicina barak apa. Mebe organização tanto instituição estado no instituição NGO sira ka setor privado sira ta ne ta colhe konaba é medicina siswa campo de trabalho ne número meski
kik nya causa na mausi emanya nível educação no murni kik ane sonho orientana lah ya sasuka tata tete presentasi kanya porcento cira mebe idane maka tudo kik na prejudica na emansi suba campo de trabalho cira então ia campo de trabalho mas ni numurne claramente kik na se ia ami ha kole claro ia governo kali que MSC então ne claramente departamento ida no ema deficiência ida liba inclusão nian ema deficiência na ba no ministério circelo no secretário do circelo atau tete mas maioria mak sedap ya ne nya faktor saya ita sedap boleh hetang tete ne mebe ia obras publik ne hetang rekomendasi balu seorangnya sama hati orasik no ema deficiência balu turena ba para tu bele folnya perspektiva kona ba be buat tidak accessible den saya ema deficiência bele user Diretor Nacional Promoção Direito ba EMA ho Deficiência, Mateus da Silva Hateteng, Ministério Solidariedade Social no Inclusão, acomoda EMA ho Deficiência renunciar assim, acesso ba subsídio, anesan subsídio ba féric ho catuas no inválido sira. Nova programa Bolsa da Mãe, MSSI atende ona atusia limanulu recém. Mateus da Silva, o suba inang amansira, atula bele isola o ansira nebeho deficiência iha uma, tamba iha Constituição artigo sanulu recém no ronulu recém ida hateten, cidadão hotu iha direito, anessa mos cidadão sira selok nebela ho deficiência. Se tareba dados ne los census, Ministério bele acomoda sira husi 38.118 ne emarihum sia risi atau besi kerihum sanulu maka acesso ba subsídio ba subsídio fericatua so invalidez tuir decreto lei ne hakerekas nebe pronto depois mos bolsa da mãe ita atende ona uma kain atus sia limanlu resing ida maka acesso ba subsídio bolsa da mãe geração foi magahu registro iha município tolo ansa Ainaru governaru ho kusi mas bem nia bertahap depois de município tolo tilang mai hakat falou município Seluk e 2024 beliana território toma recolhe rodona dados sira agora ida ne kona ba assistência ne bema MSC prepara ba deficiência ho número ne bema ba temo mas bem sira seluk mos ita fo assistência ihan ne ia município idida tuir plano denas nenia kata identifica malo com deficiência ia município sira pronto prepara fos pelo menos tonelada hira tuir ema vulnerável incluindo malo com deficiência no bem que município tuir Constituição RDTL artigo sanulu resinem kulia konaba universalidade no igualdade a linha primeiro cidadão hotu hanesan iha lenha oin iha direito hanesan no iha dever hanesan Nunemos e artigo ranulu recém ida nebe específico konaba cidadão nebe ia deficiência a linha primeiro cidadão ho deficiência e direito no obrigação hanesan ho cidadão siracelo a linha segundo Estado bele promove no protege cidadão sira nebe ho deficiência mudar cidadão ida nebe diat precisa tahu atenção ba aspecto hirakne la os ne edet e a convenção ONU nebe qualia konaba direito ho ema deficiência nebe Estado Timor-Leste precisa ratificar. Hoidane Estado Parlamento Nacional tem que tahu atenção ida nebe sério ba assunto ema ho deficiência e a Timor-Leste. Guido Soares nebe conhecido liu honaran Guido sempre nia história moris hatudu ma ita katak deficiência físico la os morubot ida behamrik meting iha oin atu satang ema criatura ida neklalaok moris fiar vontade criatividade badinas no limam badain no esperança ba moris ne lorong ida ita sehetan sucesso fiar katak se ia Guido sempre barak letang ia Timor-Leste nebe hamrik ia nia ayo rasik o esperança furak hanu indiak vontade bot
Badinas no neo badain hode hafurak letang nia figura rasik ya Morris ne Kaduna. Ia Morris ni Kadunan mosu honia koro oi. No fila fali ba criatura idek-idek ni Hanoi, vontade no karakteristika hodi bele halau tuir Hanoi, hakarak no kreatividade rasik atu hafurak Morris ni figura. Giru sempre nuda deficiência físico ida husi deficiência físico sira seluk iha Timor Leste, nebe iha esperança bot, hodi halau ni Morris to hetan sucesso. Equipa cobertura, GMN.